enjoyo mynd I skatepark, really. Rhai bobl yn rhoi ymdrech galad mewn i'r trics maen nhw'n trefnu. Indoor skatepark rili a bobl helpu gael hynna I plant sy isio. Chos mae yna lot o plant efo talent yn Blaena ar scooter. Enw fi ydi Aled Euron a dwi'n mynd I siarad am sgwtro yn Blaena. Hefyd fysa fo'n da I gael indoor skatepark oherwydd bob tro yn Blaena mae'n bwrw so da ni ddim yn gallu mynd i'r skatepark, dyna aml. Dwi'n meddwl dylen ni gael indoor skatepark oherwydd mae'r skatepark tu allan o hyd y lib. Indoor skatepark agosa I Blaena ydi Rampworks Liverpool.